Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee subscribe. Rɛy wec kä Itɛŋ, kɛ jɛn thok thiaŋ ɛn pay wä. Ci bɛr ci kɛn Nuɛr ci kɛn kɛ mak, kä ci kɛ wun Nuɛr kɛl ci kɛn näk. Jɛn riɛkdan tuɔk ɛn tämɛ, kä Itɛŋ rɛy wec kä Gambela. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn wen ɛn ɣöö, mi ca ben kä juɔk, kiɛ weekend la tuɔk ɛn ɣöö la riɛk la kɛn ti thi̱n la bɛr la kɛn Nuɛr la kɛn ka näk. Kä Nuɛri, cikɛ den rialikä. Ko la mak ni kɛn ciaŋ kä thil mi la kɛn a lät. Ɛn ɛmɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk ɛ canɛ jɛ lat pan ɛn ɣöö mi ca ben la weekend, ɛ Saturday kiɛ Sunday kiɛ Friday. La bɛr la kä riɛk mi di̱i̱t la kɛn a lät la kɛn a go̱r ɛn ɣöö bikɛ kɔn ni kɔn Nuɛri kä Gambɛlɛ. Ɛn täämɛ ci kɛn Nuɛr kɛl ci kɛn ɛ näk kɛ jɛ rɛy wa̱rɛ mɛ, kuac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi baak kä jɛ kiɛ bak bi baak kä jɛ. Ɛ riɛk ɛmɛ, ɛ riɛk mi tuɔɔk ɛ tämɛ kä Itɛŋ. Mi ca tuɔɔk kä Itɛŋ bä la kɛn ɛ ben a tuɔɔk bä rɛy wec kä Gambɛlɛ. Ɛ wä ni kä kɛm ni tin kɔn tin te Nuɛri thi̱n. Jakä jɛ ko ba jɛ ŋa̱c ni diaal in kɔn tin te wi̱i̱ni kɔn kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö tëëk riɛk mi ci tuɔɔk ɛn wɛɛri. Ca Nuɛr ca jɛ näk ɛ bɛr kiɛ Anyuak terrorist group ɛn daan ɛn go̱r ɣöö, dee kɛ kɔn thuk. Bia tɛm mal.